Haleluya, yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai ninghtoi ningnan rai sai. Yup rawt lu ai Karai Kasang a chyeju re, dai ni anhte myi hpaw lu ai Karai Kasang a chyeju re, dai ni anhte na lu ai Karai Kasang a chyeju re. Dai ni du hkra Karai Kasang a chyeju gaw anhte langai hpra a ntsa hta galoi mung grin nga ai. Dai hpawt kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm na la hkam la lu na matu, ga baw hku na gaw, Shamyet Shanat Shara ngu ai ga baw hte rau sha n-gun jawm la ga. Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, 33 lang na shakawn kungdawn kaji 21 hpe hti na, shi a chyoi pra ai mying hta anhte shamyet shanat nga ga ai majaw, anhte myit masin shi hta kabu nga ga ai. Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Rai yang e, ndai asak hkrung ai mungga hta anhte hpe hpa baw tsun ai ta? Shi a chyoi pra ai mying hta anhte shamyet shanat nga ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ni gaw gade ma yak hkak ai, jam jau ai, gade myit ru myit hkri lit li ai nga timung, anhte shamyet shanat shara nga ai, galoi n malap ga. Anhte a shamyet shanat shara gaw, anhte a myit mada na, anhte a kamhpa, anhte manoi na shara gaw, Madu Yesu Hkristu re ai. Dai ni Karai Kasang hta anhte shamyet shanat shara, dai ni anhte lu ai ni re. Karai Kasang hta shamyet shanat ai, Karai Kasang hta shingbyi ai ni hpe Karai Kasang galoi n kabai da ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung lakawn ai, chyeju jaw ai, makawp maga ya re. Karai Kasang hta shamyet shanat yang, shim lum ai, simsa ai, ngwipyaw ai chyeju anhte hkam la lu ai. Anhte a myit masin shi hta kabu gara nga ai. Karai Kasang hta shamyet shanat nna asak hkrung ai ni, Karai Kasang hpe kamhpa manoi, Karai Kasang hta lashum lanoi rai nna, asak hkrung ai ni hta kabu gara ai chyeju mung hkam la lu nga ai. Dai ni gade ram yak hkak ai jam jau ai lapran hta rai timung, gade ram myit hkri lit li ai lapran hta rai timung, Karai Kasang hta kamhpa manoi nna, Karai Kasang hta shamyet shanat let shingbyi let asak hkrung ai rai yang, dai yak hkak jam jau ai kata kaw na, dai ni anhte shakawn lu ai, kabu gara lu ai re. Dai ni n kam n sham ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni, ndai ahkaw ahkang, ndai chyeju shanhte n lu ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe n chye ai ni nau myit ru mat yang, tinang na tinang asak dan di kau ai ni law law nga ai. Dai ni nau myit ru wa yang, nau myit shuk wa yang, shanhte shingbyi na shara, shanhte manoi na shara, shanhte shamyet shanat na, shanhte n-gun la na shara n nga ai. N nga ai re ai majaw, tinang a asak hpe tinang hpang jahtum gaw asum jaw kau ra ai. Tinang na tinang du gyit si mat ai, tinang na tinang galun si mat ai, tinang na tinang gumhtawn na le hka de panglai de gumhtawn si mat ai. Ndai ni law law dai ni nga ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai asak hkrung ai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nawku daw jau ai ni hta, shamyet shanat na, shingbyi na, n-gun la na shara nga ai. Dai majaw, hpa ma byin wa rai timung, dai ni anhte hta galoi mung myit dum ga, ngai hte Karai Kasang nga ai, ngai shamyet shanat na Karai Kasang nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni gaja wa Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju grai kaba re. Nang hte rau galoi mung rau nga ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe manoi na, Karai Kasang hta shamyet shanat na hpe galoi n malap ga. Dai shi a chyoi pra ai mying hta shamyet shanat let asak hkrung na hpe Karai Kasang grai ra sharawng ai re. Hpa majaw shi hpe shamyet shanat hkun mayu ai, hpa majaw shi hpe kamhpa shangun mayu ai, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di ya lu ai majaw re, yawng hpe galaw ya lu ai, yawng hpe shaman ya lu ai majaw re. Dai majaw Karai Kasang hta shamyet shanat hkun ai, Karai Kasang hta shamyet shanat ai, Karai Kasang hta manoi ai, Karai Kasang hta shingbyi ai rai yang, anhte na asak hkrun lam hta kabu gara ai chyeju anhte hkam la lu ai. Myit masin hta kabu gara ai chyeju hkam la lu ai. Dai ni myit masin hta kabu gara lam n lu ai ni gaw, myit ru ai, yawn hkyen ai, hpang jahtum myit nau ru ai majaw, tinang na tinang sat si mat ai kaw du hkra, dai ni manghkang gaw byin ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni hta, anhte a myit masin hpe kabu shangun lu ai Karai Kasang, anhte hte rau galoi mung ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a shamyet shanat shara gaw ja gumhpraw n re ai. Dai ni anhte a shamyet shanat shara ai gaw, mu lu ai shinggyim masha ni n re ai. Dai ni anhte shamyet shanat na, anhte kamhpa, anhte manoi na, anhte ni kamhpa na gaw, asak hkrung ai Karai Kasang, Yesu Hkristu hpe re. Dai ni shinggyim masha hpe kamhpa yang, shinggyim masha kaw shamyet shanat yang, dai ni anhte kaw tsang hpa ni law law nga ai. Ja gumhpraw kaw shamyet shanat yang mung, dai ni anhte hta tsang hpa law law nga ai, hkrit hpa law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang kaw shamyet shanat yang, hpa mung n ra ai, kabu gara ai chyeju hkam la lu ai. Ndai kabu gara ai myit masin hta kabu gara ai chyeju hkam la lu na matu, anhte langai hprai galoi mung Karai Kasang a chyeju hta kabu gara nga lu na matu gaw, anhte Chyoi pra ai amying ngu ai Madu Yesu Hkristu Karai Kasang hta anhte shani shagu ahkying aten shagu shamyet shanat let asak hkrung na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai yak hkak ai lam, jam jau ai lam law law nga na, langai hte langai hkam sha ai lam n bung na, myit ru ai lam n bung ai, myit kaji karen ai lam n bung ai. Rai timung, kaning re ai mabyin, kaning re ai manghkang ma rai rai, Karai Kasang kaw sha shamyet shanat u, Karai Kasang hpe sha kamhpa u, Yesu hpe sha nang manoi u, na a asak hkrun lam, na a myit masin hta kabu gara ai chyeju hkam la lu na ra ai. Kanu kawa n lu na myit ru myit yawn hkyen taw i, myit kaji taw i, Karai Kasang anhte hte rau nga ai. Karai Kasang hta shamyet shanat ai rai yang, Karai Kasang nang hpe galoi mung n kabai da ai. Karai Kasang nang hpe makawp maga chyeju jaw ai, galoi mung nang hpe awng dang shangun na re, na a myit masin hta mung kabu gara nga na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai, ahkying aten shagu, minit sakan shagu, shani shagu hta, Karai Kasang hta kamhpa manoi shamyet shanat let asak hkrung nga ga, anhte a shamyet shanat shara gaw Madu Yesu Hkristu re ngu hpe galoi mung n malap yang, na a asak hkrun lam hta galoi mung kabu gara simsa ai chyeju hpe hkam la lu na re. Mungga na la ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.